Cell B yw enw'r lle erbyn hyn, ond mae hanes yr adeilad yn dra gwahanol. Yng nghanol y tai yma ym Blaenau Ffestiniog, mae'r slabyn yma o hen orsaf heddlu. Yr hen orsaf heddlu a llys Blaenau Ffestiniog oedd hwn a adeiladwyd ym 1912. Roedd hwn yn one-stop shop lle oedd pobl yn aros rhwng cael ei arestio ac ymddangos yn y llys. Ac roedd heddwas, y brif heddwas, yn byw ar y safle hefyd, felly oedd yna rhywun yma o hyd. Dyn ni'n eistedd yma yn y llys yn Adon, yr hen llys yn Adon. Felly mae eisteddle'r tystion y tu ôl i ni fyna, a mae'r drws lle nhw'n anfon pobl lawr i'r celloedd yn y llawr o dan fi. Oes rhywbeth ar ôl fan hyn o gyfnod o fel pan oedd yn orsaf heddlu? Mae'r tu allan yn dal i edrych yr un peth. Felly'r pensaer oedd Tŷ Taliesin Rhys, aelod blaengar o gymuned Cymreig Penbedw, Birkenhead, oedd yn gyfrifol am nifer o adeiladau dynesig. A mae gorsafoedd heddlu yn ddiddorol iawn yn bensaerniol. Wrth gwrs, oedd angen i ambell rhan o'r adeilad fod yn gryf ac yn gadarn, enghraifft y celloedd lawr star, sydd efo waliau trwchus, drysau haearn a ffenestri bychan. Ond eto, oedd angen i brif ffasad yr adeilad, prif ffasad cyhoeddus yr adeilad, fod yn groesawgar ac yn smart iawn. A ddim yn rhy groesawgar, gobeithio.